La mɛn dee thop ala car mi tɔt. Ca ruacni cikɛ thuɔ̱k. Tini la jiök i̱ locni kɛ tɛl a lat ni wän. Cikɛ cɛn bi luny thi̱n. Ba ruac cɛ thuɔ̱k, mɛn dee thop ala advice. Kɛ ruacni dee lar cikɛ thuɔ̱k, mɛn dee thop ala advice jɛnɛ. Inflation cɛ wä nhial. Ala yio̱w cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ liŋ mɛn i̱ bɛ yay nɛth i̱ kɔak jɛ kɛ yio̱w di kurɛw. Ta̱a̱n cu nhial a Gambɛl, ci kɛn a wä nhial nɔ kä Ethiopia kɛɛliw. Ala kok la kɔak a ŋɔak kä Gambɛl. Ci jɛn kok la kɔak a ŋɔak kä Ethiopia ni dɔ̱ŋ. Wänä kä countryside ni Ethiopia dee kɔŋ. Ci tɛm dee kɔn cɛɛt kan, bajaj mi ci kɔk yɛ Gambɛl a kɔk yio̱w ti ŋuan ban mi ci wä kä Metu. La ja kɔk kɛ yio̱w ti tɔt. Di discount mi cop kɛ 20,000 di jek mi ci wä kä Metu. Kä distance duŋ Metu kɛnɛ Gambɛl thilɛ dɛɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ tem dee rɔ ri wi̱i̱ bajaj kä, mi cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ da̱a̱ ki̱th kɛ tax ɛn ca bin ka̱n dee duɔ̱p kɛnɛ transportation. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee rɔ rep. Wala wäni kä 20,000. Ɛn gapdiɛn. Nɛ mɔ no̱o̱ŋ ɣöö di ɣöö nɛy tin gäth wi̱c. Ci kɛn jek yɛ dhɔriɛn, jek kɛn jɛ gua̱a̱th mi cua lɔ bik rɔ biny go̱r yio̱w thi̱n. Kum min te wi̱c bɔ, cɛ rɔ jek ci yɛ dhɔrɛ, pek raan kɔn ɛn, cɛ yio̱w kɛ jek. Jɛ la min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ram mi tekɛ sense of ownership mi thuɔ̱k kä Gambɛl. Ɛn gaat wec, tin dee wecdiɛn kulɛ lat, mi kɛ lat tujaari tɔ, dee kɛn ŋa̱c i̱ bi nɛɛk kɔ cuuc mun dee yio̱w nhial ɛlɔ̱ŋ, dee kɛn ŋɔak guic ɛ kɛn, cikɛ lɛ lɛt, kɛn diaal kɛ consumers. Ala mɛn dee thop ala advice jɛnɛ. O mɛn tuɔɔk ɛ tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ja̱th cɛ rɔɔd rep kɛ ta̱a̱n ko̱r in te kam Iran kɛnɛ Israel kɛ America mɛ. Ɛn ko̱r ɛmɔ dee ni te cɛ cuŋ dee rɔɔd rep ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛth kä ci cuɔ̱ŋ wuni bä. Ti kɛ jɔri. Ŋotdɛ ci ja̱th cɛ jäl, ci duɔ̱ɔ̱p cɛ jäl ɛ gua̱a̱ kɛ ruak kui̱rikä. Ɛ nyɔk. Jɛn cia nɛn Ethiopia go̱r loc ko̱r kärɔa. Kä cɛ bo̱o̱k tuɔk kɛnɛ Sudan kui̱c kɔn ta̱a̱n dee guut kɛ jɛ. Kɛ ri̱wdan ci kɔn tekɛ lɛr tin tuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. La dee yɛ kul jiök mi ji̱ ram mi luäŋ rɔɔdu. Ko nɛnɛ di puɔr luäŋ pur kɛ bɛl cua bɛl kɔk kon tämɛ bɛl aka kɔak kä yɛ thandiɛn. Ci yɛn ji̱ lar ji̱ kɔac ji̱ wi̱n kɔkiɛn mi ci bɛl thuɔk nɛnɛ cikɛ cop. La yɛn ka kɔk kɛ yio̱w ti tɔt run bi raan bi ni kɔk kɛ yio̱w ti ŋuan ɛ nyɔk. Mi luɔ̱ŋ rɔ bɔ di rɔ piɛth, ŋa̱t ni ti mi la cɔl kɛ gua̱r, mi la cɔl kɛ gua̱r wa thikel thok Ethiopia kiɛ thok buny. Ɛn ɛmɔ di jɔk duël di piɛth ŋuak. Ɛ nyɔk dee kɔn loc kä ta̱a̱dan i̱ wal. Ɛn tämɛ canɛ te dɛr ci kɔn ɣɔk päl dee wec guami ci kɔn um break. Dunan mi nyuur baŋ dunan mi̱eth kä thuk ni buny ci kɔn gɛth rɛɛk kɛ ta̱a̱n dee na tik kɛ jɛ. Kä ci kɔn loc dee wec dee kɔn ɣɔk pi̱th kɛnɛ det kä dee kɔn ka̱a̱k pur. Te kɔn dɛr in guam. Na mi go̱o̱r ɔ guic mi go̱o̱r kɔn ɔ bar luäŋ luɔ̱cnɛ kɛ tëk i̱ wal piɛth ni ɣɔk kɛnɛ det. Raan wä dee wec bɛ ɣɔk pi̱th bɛ det kɛ pi̱th mi ti muɔr wun guur dee wec ko̱ŋ ni kɛ ɣɔk ji̱n ciek kiɛ man di̱i̱t muɔ mi luäŋ nyuur dee wec cu go̱o̱r ɔ bi bɛ rɛɛk ba i̱ bi ruɔm ɔ gatdu. Lat cɛ naan näk bi te dee wec mi gatdu yio̱w ɛ jek bɛ ka kämɛ ji̱. Mi ji̱n ŋuɛt bä mi thil lat kä luäŋ wä di ɣɔk kɛnɛ det pi̱th di kɛ pi̱th mɛn man pilɛni. Ji̱n tëk mɔ bi tëk kɔn bi raan kuak ɛ yop ɛ gua̱a̱ kɛ gua̱a̱th in wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Kiɛ dɔ̱ŋ min dee tuɔɔk Ethiopia ca ŋäc ɛ gɔaa. Jɛn go̱rɛ dee kam yɛ la car. Cɛn bi la wä ɛlɔ̱ŋ. Jɛn guam go̱rɛ dee ruac thi̱n ɔ. Bia te mal.